Shalom, apa kabar jemaat Tuhan? Bersama Yesus, dahsyat, luar biasa. Yes, yes, yes. Amin. Haleluya. Kita tetap bersemangat pada hari ini. Kita diberi peluang dapat bersama beribadah walaupun secara online. Kita tetap bersyukur kepada Tuhan. Terima kasih kepada Dia. Haleluya. Oke, sebelum kita masuk lebih dalam lagi, mari kita menyerahkan ibadah online kita di dalam tangan Tuhan. Oh ya, satu perkara selepas ibadah umum kita pada hari ini, jadi kita ada kelas situsi khas untuk anak-anak kita, ibu-ibu, bapak-bapak. Kita bagi peluang untuk anak-anak kita menonton kelas mereka dalam sekitar 4 ke 8 minit. Haleluya. Jom, mari kita berdoa. Saya akan pimpin kita di dalam doa. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu dalam kehidupan kami sepanjang minggu ini ya Bapa. Kami sangat bersyukur, kami tidak putus-putus berterima kasih kepada Engkau sebab Engkau memelihara kami, Engkau mencukupkan kami, Engkau terus menjauhkan kami daripada segala jenis penyakit yang ada di dunia ini Tuhan. Haleluya ya Bapa. Seterusnya kami menyerahkan ibadah kami pada pagi ini di dalam tangan-Mu. Engkau memakai WL kami, pemuzik kami. Engkau memakai hamba-Mu yang akan menyampaikan firman Tuhan ya Bapa. Haleluya ya Bapa. Terima kasih. Kami siap untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Salam jemaat Tuhan yang saya kasihi di dalam Tuhan Yesus. Apa kabar semua? Saya percaya bersama Yesus kita dahsyat dan luar biasa. Amin. Amin. Haleluya. Mari jemaat Tuhan, mari kita siapkan hati kita untuk memuji dan menyembah Tuhan kita pada pagi hari ini. Mari kita bawakan bersama lagu ini. Saat ini ku datang lagi. Haleluya. Kepadamu Tuhan, kunjungan hidupku. Ku angkat tanganku, ku puji nama-Mu. Yesus, ku sembah Kau Tuhan. Hari-hari tak ku lalui. Bersama-Mu Tuhan, ku rasa bahagia. Peganglah tanganku, tuntunlah jalanku. Tuhan, Kaulah segalanya. Haleluya. Haleluya. Sorak Hosana. Haleluya, glory bagi-Mu. Haleluya, haleluya, sorak Hosana. Haleluya, glory bagi-Mu. Haleluya, sorak Hosana. Terpujilah nama-Mu. Sekali lagi. Saat ini ku datang lagi. Kepadamu Tuhan, junjungan hidupku. Ku angkat tanganku, puji nama-Mu. Yesus, sembah Kau Tuhan. Hari-hari tak ku lalui. Bersama-Mu Tuhan, ku rasa bahagia.
peganglah tanganku, tuntunlah jalanku. Tuhan telah segalanya. Haleluya, haleluya. Sola Hosana, haleluya. Glory bagimu, haleluya. Sola Hosana, haleluya. Glory bagimu, haleluya. Sola Hosana. Terpujilah namamu, terpujilah, terpujilah namamu, terpujilah, terpujilah namamu, terpujilah, terpujilah namamu. Haleluya, haleluya. Bagi kemuliaan untuk Tuhan kita Yesus Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari kita teruskan bawa lagu ini dengan sikap kerendahan hati kita pada Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan, karena Engkau mengajar kami untuk saling mengasihi. Terima kasih juga Tuhan, karena Engkau mengajar kami untuk saling mengampuni. Terima kasih juga Tuhan, karena Engkau mengajar kami untuk saling melayani sesama kami. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Mari kita bawakan lagu ini bersama-sama. Mengasihi, mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Tuhan lebih dulu mengasihi kepadaku, mengasihi, mengasihi lebih sungguh, mengampuni, mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Tuhan lebih dulu mengampuni kepadaku, mengampuni, mengampuni lebih sungguh, melayani, melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Tuhan
nyanyikan bersama lagu ini dengan kerendahan hati kita. Haleluya. Mengasihi lebih sungguh, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi kepadaku, mengasihi lebih sungguh, mengampuni, lebih sungguh, mengampuni, lebih sungguh. Mengampuni kepadaku, mengampuni lebih sungguh. Yang terakhir, melayani, lebih sungguh, melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku, melayani lebih sungguh. Haleluya Bapa, terima kasih Tuhan karena Engkau mengajar kami Tuhan untuk mengasihi, untuk mengampuni, untuk melayani. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan Yesus. Terpujilah nama Engkau Tuhan. Hanya Engkau Tuhan yang layak menerima pujian dan penyembahan kami ini Tuhan. Haleluya Tuhan. Inilah doa kami Tuhan. Kami siap Tuhan untuk mendengar firman-Mu Tuhan. Semua yang percaya katakan amin. Haleluya. Shalom dan selamat pagi. Apa kabar kalian? Saya percaya kita dapat melewati setiap hari sepanjang minggu ini dengan baiknya kerana kasih Tuhan, pimpinan Tuhan menyertai kita semua. Dan pada pagi ini saya percaya juga bahawa Tuhan ada firman-Nya buat untuk setiap kita, untuk membawa kita terus mengenal Dia, bertumbuh teguh dalam Yesus Kristus. Pada pagi ini saya akan ajak kita untuk melihat kitab Roma pasal 14. Kita sambung siri kitab Roma kita dan kita sudah berada di pasal 14. Mari kita membuka Alkitab masing-masing dan kalian mengiringi saya dalam pembacaan pasal 14 dari ayat 1 hingga ayat ke-23. Kitab Roma pasal 14
Terimalah orang yang lemah imannya tanpa mempercakapkan pendapatnya. Yang seorang yakin bahawa ia boleh makan segala jenis makanan, tetapi orang yang lemah imannya hanya makan sayur-sayuran saja. Siapa yang makan, janganlah menghina orang yang tidak makan. Dan siapa yang tidak makan, janganlah menghakimi orang yang makan, sebab Allah telah menerima orang itu. Siapakah kamu sehingga kamu menghakimi hamba orang lain? Entahkah ia berdiri, entahkah ia jatuh, itu adalah urusan tuannya sendiri. Tetapi ia akan tetap berdiri kerana Tuhan berkuasa menjaga dia terus berdiri. Yang seorang menganggap hari yang satu lebih penting daripada hari yang lain, tetapi yang lain menganggap semua hari sama saja. Hendaklah setiap orang benar-benar yakin dalam hatinya sendiri. Siapa yang berpegang pada suatu hari yang tertentu, ia melakukannya untuk Tuhan. Dan siapa makan, ia melakukannya untuk Tuhan, sebab ia mengucap syukur kepada Allah. Dan siapa tidak makan, ia melakukannya untuk Tuhan, dan ia juga mengucap syukur kepada Allah. Sebab tidak ada seorang pun di antara kita yang hidup untuk dirinya sendiri, dan tidak ada seorang pun yang mati untuk dirinya sendiri. Sebab jika kita hidup untuk Tuhan. Dan jika kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Sebab untuk itulah Kristus telah mati dan hidup kembali, supaya ia menjadi Tuhan, baik atas orang-orang mati maupun atas orang-orang hidup. Ayat 10, tetapi mengapakah engkau menghakimi saudaramu? Atau mengapakah engkau menghina saudaramu? Sebab kita semua harus menghadap takhta pengadilan Allah. Kerana ada tertulis, demi aku hidup, demikianlah firman Tuhan, semua orang akan bertekuk lutut di hadapanku, dan semua orang akan memuliakan Allah. Demikianlah setiap orang di antara kita akan memberi pertanggungan jawab tentang dirinya sendiri kepada Allah. Ayat 13, kerana itu janganlah kita saling menghakimi lagi, tetapi lebih baik kamu menganut pandangan ini. Jangan kita membuat saudara kita jatuh atau tersandung. Aku tahu dan yakin dalam Tuhan Yesus bahawa tidak ada sesuatu yang najis dari dirinya sendiri. Hanya bagi orang yang beranggapan bahawa sesuatu adalah najis, bagi orang itulah sesuatu itu najis. Sebab jika engkau menyakiti hati saudaramu oleh kerana sesuatu yang engkau makan, maka engkau tidak hidup lagi menurut tuntutan kasih. Janganlah engkau membinasakan saudaramu oleh kerana makananmu, kerana Kristus telah mati untuk dia. Apa yang baik yang kamu miliki, janganlah kamu biarkan difitnah. Sebab kerajaan Allah bukanlah soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita oleh Roh Kudus. Kerana barang siapa melayani Kristus dengan cara ini, ia berkenan pada Allah dan dihormati oleh manusia. Sebab itu, marilah kita mengejar apa yang mendatangkan damai sejahtera dan yang berguna untuk saling membangun. Janganlah engkau merosakkan pekerjaan Allah oleh kerana makanan. Segala sesuatu adalah suci, tetapi celakalah orang jika oleh makanannya orang lain tersandung. Baiklah, engkau jangan makan daging atau minum anggur atau sesuatu yang menjadi batu sandungan untuk saudaramu. Berpeganglah pada keyakinan yang engkau miliki itu bagi dirimu sendiri di hadapan Allah. Berbahagialah dia yang tidak menghukum dirinya sendiri dalam apa yang dianggapnya baik untuk dilakukan. Tetapi barang siapa yang bimbang, kalau ia makan, ia telah dihukum kerana ia tidak melakukannya berdasarkan iman. Dan segala sesuatu yang tidak berdasarkan iman adalah dosa. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, terima kasih atas pembacaan firman-Mu sebentar tadi. Tuhan, kami serahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu. Pada pagi ini, kami rindu untuk mendengar suara-Mu, Tuhan. Kerana kami percaya, Tuhan, ada firman untuk setiap
kami, untuk membawa kami untuk mengenal-Mu dengan lebih dalam lagi. Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus, kami robohkan segala kubu yang kami telah bangunkan secara manusia yang menghalang pengenalan akan Allah. Dalam nama Tuhan Yesus kami patahkannya dan kami menawan fikiran dan hati kami dan tundukkannya di bawah Yesus Kristus. Kami izinkan Roh Kudus untuk bebas bekerja, berkarya dalam hidup kami, menuntun kami dalam kebenaran-Mu. Pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan isi hati Tuhan, mesej daripada Tuhan untuk setiap kami pada pagi ini. Terima kasih Tuhan, kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Nah, kita sambung kitab Roma pada pagi ini, pasal 14. Nah, kita sudah dengar pasal 12 dan 13 daripada Pastor Sebastian. Nah, garis besar untuk pasal 12, 13, 14 dan 15 adalah penerapan praktis dari kebenaran oleh iman. Jadi, beberapa pasal ini, iaitu Roma 12, 13, 14 dan 15, garis besarnya adalah penerapan praktis dari kebenaran oleh iman. Bermaksud bagaimana kita dapat menerapkan kebenaran firman Tuhan dan mempraktikkan kebenaran daripada Tuhan oleh iman kita dalam hidup kita setiap hari sesuai dengan tema Gereja SIB Port Dickson tahun ini, iaitu hidup dalam kebenaran. Kita tidak mahu menjadi orang-orang Kristian yang tahu kebenaran firman Tuhan saja, tetapi kita mahu mengasihi Tuhan dengan menjadi pelaku firman-Nya. Ya, jadi saya akan kupas pasal 14 dan sebelum itu saya mahu memberi sedikit gambaran tentang situasi gereja awal di Roma. Ya, gereja awal di Roma, anggotanya terdiri daripada orang Yahudi dan orang bukan Yahudi. Orang bukan Yahudi bermaksud bangsa-bangsa lain. Ya, jadi ini adalah seperti gereja masa kini juga. Ya, khususnya gereja di kawasan Asia Tenggara. Contohnya di Malaysia di SIB Port Dickson, di mana gereja ini terdiri daripada anggotanya dari berbilang bangsa, kaum dan suku. Saya Cina dan Anda adalah orang Kenyah, orang Kayan, orang Iban. Orang Murud, ada orang Rungus, orang Dusun, orang Kelabit, ada orang Penan, ya. Malah ada orang India dan juga warga dari negara Kanada, ya. Jadi kita ini berbilang suku, bangsa dan kaum. Apa yang berlaku di gereja awal di Roma? Nah, ada golongan orang Yahudi dan orang bukan Yahudi. Maka berlakunya perselisihan di antara kedua-dua golongan jemaat ini. Ada percanggahan pendapat atas hal-hal, atas topik yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan. Ya, jadi berlakunya percanggahan pendapat. Nah, Paulus di pasal 14 ini membawa kita, memusatkan perhatian kita untuk bagaimana menangani perselisihan pendapat ini. Ya, saya akan membawa kita untuk melihat tema khotbah hari ini, iaitu berbeza namun tetap satu. Berbeza namun tetap satu. Jadi, bagaimana kita menangani isu adanya perselisihan pendapat atas hal-hal
yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan. Nah, Paulus menasihatkan gereja awal, memberi mereka garis panduan bagaimana menangani isu ini. Dan saya percaya nasihat yang diberi oleh Paulus sangat relevan kepada gereja hari ini. Kerana gereja hari ini juga terdiri daripada anggota jemaatnya berbilang suku, bangsa dan kaum. Ya, mari saya akan membawa kita melihat poin yang pertama. Dengan temanya berbeza namun tetap satu. Bagaimana menangani isu perbezaan pendapat ini? Poin yang pertama adalah menerima satu sama lain. Menerima satu sama lain. Ayat 1 hingga 6 kita baru baca tadi, kita lihat, kita nampak ada isu di sana. Isu mengenai perbezaan pendapat tentang hal makanan dan hari-hari yang istimewa yang perlu dirayakan. Jadi ada isu di sini. Perbezaan pendapat mengenai hal makanan dan hari-hari yang khusus. Okey, saya akan menolong kita untuk memahami bagaimana kedua-dua orang Yahudi dan orang bukan Yahudi, cara mereka mendekatkan diri kepada Tuhan. Ya, saya bermula dengan orang bukan Yahudi, itu bangsa-bangsa lain. Nah, orang bukan Yahudi menerima penuh kasih karunia daripada Tuhan, dan mereka yakin dan mereka faham pembenaran bukan oleh diri sendiri tetapi oleh kasih karunia Tuhan Yesus yang diberi cuma-cuma. Jadi untuk orang bukan Yahudi mengenai hal makanan, mereka tidak ada isu. Okay? Mereka tidak ada isu tentang hal makanan. Semua jenis makanan boleh dimakan seperti mana yang ditulis dalam kitab Para Rasul pasal 10, di mana Rasul Paulus memberitahu kita semua jenis makanan boleh dimakan. Jadi untuk orang bukan Yahudi tidak ada isu tentang makanan haram, makanan halal. Tak boleh makan daging ini, tak boleh makan daging itu, hanya boleh makan sayur. Tidak. Mereka tidak ada isu tentang hal makanan. Malah Paulus seorang Yahudi sendiri, ya, tetapi dia sudah dijamah dan diubah oleh Tuhan. Paulus menulis tentang hal makanan ini di kitab yang lain, di 1 Korintus pasal 8 ayat 8, di mana Paulus memberitahu kita hal-hal makanan tidak membawa kita untuk tidak mendekatkan kita kepada Tuhan, tidak mendekatkan hubungan kita dengan Tuhan. Mari kita lihat ayat 8 ini dari 1 Korintus 8 ayat 8. Dalam terjemahan baru, makanan tidak membawa kita lebih dekat kepada Allah. Kita tidak rugi apa-apa kalau tidak kita makan, dan kita tidak untung apa-apa kalau kita makan. Dalam terjemahan BIS, sebenarnya makanan sendiri tidak membuat hubungan kita dengan Allah menjadi lebih akrab. Kalau kita makan makanan itu, kita tidak mendapat keuntungan apa-apa. Sebaliknya, kalau kita tidak makan makanan itu, kita pun tidak rugi apa-apa. Jadi, beginilah pemahaman dan kepercayaan orang bukan Yahudi, bangsa-bangsa lain. Jadi, mereka tidak ada isu tentang makanan. Mereka tidak ikut hukum makan orang Yahudi. Ya, manakala orang Yahudi, mereka ada hukum Taurat. Dan mereka
mentaati hukum Taurat. Mereka ada hukum makan. Dan bagi orang Yahudi, hati nurani mereka masih percaya. Masih percaya mereka perlu usahakan untuk melakukan sesuatu untuk mengekalkan hubungan yang benar dengan Tuhan. Itulah orang Yahudi. Maka kita dapat lihat di sini, sudah ada sedikit perbezaan antara orang Yahudi dan orang bukan Yahudi. Jadi masing-masing mempunyai keyakinan diri, masing-masing mempunyai pandangan sendiri tentang hal makanan, dan ini telah menimbulkan sikap saling menghakimi, sikap saling mengadili antara orang Yahudi dan orang bukan Yahudi. Dan hal sikap saling menghakimi, mengadili, mengkritik satu sama lain atas hal-hal yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan seperti makanan ini langsung tidak sihat, tidak baik untuk gerejanya Tuhan. Jadi bagaimana kita menangani isu seperti ini? Paulus memberitahu kita, kita harus menerima satu sama lain. Di ayat 1 sendiri, kita sudah melihat, kita sudah baca bahawa kita harus terima saudara seiman kita tanpa mempercakapkan pendapat mereka. Kita harus menerima saudara seiman kita dengan jujur, dengan ikhlas, tanpa ada agenda, kita menerima dia dengan harapan kita ada chance untuk berdebat dengan dia tentang hal makanan ini. No. Sebagai seorang anak Tuhan, kita harus menerima saudara seiman kita dengan ikhlas. Tuhan Yesus telah mati di kayu salib untuk kedua-dua, orang Yahudi dan orang bukan Yahudi. Tuhan Yesus mengasihi orang Yahudi dan orang bukan Yahudi. Tuhan Yesus terima orang Yahudi dan juga orang bukan Yahudi. Jadi kita harus mencontohi, harus menghidupi apa yang Tuhan Yesus telah ajarkan dan tunjukkan kepada kita. Sebagaimana Tuhan Yesus menerima semua orang, kita juga yang sudah ditebus oleh Tuhan, begitu juga saudara seiman kita juga yang sudah ditebus oleh Tuhan Yesus, kita harus saling menerima tanpa ada agendanya untuk berdebat. Jadi kita berbeza namun tetap satu. Bagaimana ini boleh berlaku? Kita harus menerima satu sama lain dengan ikhlas, dengan penuh kasih. Nah, di sini saya juga mau membawa kita memahami sesuatu tentang pasal 14 ini. Kita harus ingat bab 14 berbicara mengenai perselisihan pendapat tentang hal atau isu topik yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan. Bukan esensi. Contohnya hal makanan, dan sebentar nanti kita akan lihat isu tentang hari-hari yang istimewa. Nah, saya mau menegaskan di sini. Seluruh Alkitab mengandungi perintah dan ketetapan daripada Tuhan yang sangat jelas. Perintah Tuhan, firman Tuhan, ketetapan Tuhan sangat jelas. Hitam putih. Tidak ada seorang manusia pun yang dapat menambah atau mengurangkan firman Tuhan, menambah atau modify firman Tuhan. Tidak ada komprominya firman Tuhan. Apakah
perintah Tuhan yang hitam putih? Apakah doktrin Tuhan yang hitam putih? Contohnya doktrin keselamatan. Ya, Tuhan Yesus adalah satu-satunya jalan keselamatan. Jika kita mengaku dengan mulut bahawa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hati bahawa Tuhan telah membangkitkan dia di antara orang mati, maka kita diselamatkan. Ini adalah doktrin keselamatan. Jadi tidak akan berlakunya percanggahan pendapat tentang doktrin keselamatan. Tidak ada keselamatan ini, tetapi harus tambah ini dan itu dan ini dan itu baru diselamatkan. No, tidak ada komprominya tentang doktrin keselamatan. Tuhan Yesus satu-satunya jalan keselamatan. Apalagi perintah Tuhan yang jelas, yang hitam putih, yang tidak boleh dikompromi. Contohnya perintah tentang kita harus tekun berdoa dalam segala sesuatu. Apalagi yang hitam putih yang jelas, kita sebagai anak-anak Tuhan harus memberi dalam pekerjaan Tuhan. Ya, kita harus menjadi pengurus Tuhan yang setia, yang bertanggungjawab atas hal-hal yang kecil yang diberi kepada kita untuk uruskan. Apalagi perintah Tuhan yang tidak boleh kompromi. Ya, tentang hal integriti kita. Ya, larangan untuk mabuk, menjadi mabuk akibat daripada minum air anggur, tentang hal-hal pencabulan. Nah, semua ini dan banyak lagi firman Tuhan, perintah Tuhan adalah hitam putih. Tidak ada komprominya. Ya, jadi di pasal 14 isunya adalah atas hal-hal yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan, iaitu makanan dan minuman. Ya, jadi isu yang kedua yang kita lihat yang berlaku antara orang Yahudi dan orang bukan Yahudi adalah mengenai hari yang istimewa. Nah, untuk orang Yahudi, mereka ada satu senarai hari-hari yang istimewa, yang khusus di mana mereka perlu perhatikan, di mana mereka perlu rayakan atau ikut. Itu adalah untuk orang Yahudi. Jadi bagaimana dengan kita? Bagaimana dengan kita? Perintah Tuhan juga ada menyentuh tentang hari, yaitu hari Sabat. Tidak ada komprominya, ya. Kita sebagai orang percaya dalam Yesus Kristus, kita diperintahkan untuk ada hari Sabat setiap minggu. Iaitu kita harus asingkan satu hari dalam satu minggu, ya, satu hari dalam satu minggu asingkan khusus untuk beribadah kepada Tuhan. Tetapi ada isu yang timbul malah gereja hari ini. Pendapatan tentang hari Sabat. Bilakah hari Sabat? Mereka berdebat. Ya, adakah hari Sabat itu hari Ahad atau Sabtu? Ada orang berkeyakinan hari Ahad adalah hari Sabat. Tetapi ada orang juga berketetapan bahawa no, hari Sabat adalah hari Sabtu. Jadi Sabtu atau Ahad. Ahad Sabtu, Sabtu Ahad. Jadi berlakunya perselisihan mengenai hari Sabat. Nah, kita harus kembali kepada apakah maksud hari Sabat? Apakah itu hari Sabat? Hari Sabat adalah seperti mana yang saya baru jelaskan tadi, adalah satu hari kita harus asingkan dalam seminggu. 6 hari kita sibuk bekerja dan hari yang ketujuh, ya, satu hari itu kita harus rehat. Kita harus asingkan khusus untuk Tuhan. Kita beribadah kepada Tuhan. Kita rehat dalam hadirat Tuhan. Menyembah, memuji Dia. Ya? Dan rata-rata secara universal dunia ini, kita tidak bekerja pada hari Ahad. Maka kebanyakan gereja menetapkan hari Sabatnya adalah hari Ahad. Ya, jadi
Tidak perlu berdebat. Hari Sabat itu Ahad ke, Sabtu ke, Ahad ke. Kita bukan menyembah hari Sabat. Kita menyembah Tuhan yang segala harinya. Ya, jadi kita harus memahami tentang hal isu-isu yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan. Jadi mengenai makanan, mengenai hari yang istimewa, kedua-dua orang Yahudi dan orang bukan Yahudi mempunyai keyakinan masing-masing. Ya, mereka ada pendapat masing-masing tentang topik ini. Dan ini telah menimbulkan ada sikap, kami lebih rohani daripada mereka. Dan satu lagi golongan kata, mereka kurang rohani. Dan semua ini tidak sihat untuk gerejanya Tuhan. Ya, bagaimana untuk menangani semua ini? Poin pertama kita adalah menerima satu sama lain secara ikhlas. Ya, walaupun berbeza pendapat. Lebih-lebih lagi tentang hal yang kecil seperti ini. Hal-hal yang bukan esensi. Ya, hari ini juga ada orang yang masih terikat atau terpengaruh tentang hukum Taurat. Ya, hukum Taurat sebenarnya diberi oleh Tuhan kepada orang Yahudi. Jadi tak perlu kita mengungkit-ungkitkan, ya, berdebat tentang hal makan, minum dan hari-hari istimewa. Kita semua berbeza, namun tetap satu. Kita harus menerima satu sama lain. Menerima satu sama lain. Ya, di ayat 10. Mari kita lihat ayat 10. Tetapi mengapakah engkau menghakimi saudaramu? Atau mengapakah engkau menghina saudaramu? Sebab kita semua harus menghadap takhta pengadilan Allah. Kita diberitahu di sini tentang takhta pengadilan Allah. Tuhan Yesus satu-satunya hakim. Kita bukan hakim. Peranan kita untuk isu seperti ini adalah kita hanya boleh memberi nasihat, menegur dalam kasih, berdoa untuk mereka. Ya, kita bukan hakim. Kita tidak boleh menghina saudara seiman kita. Kalau mereka tidak makan, biarlah mereka tidak makan. Ya, kita tidak ada hak untuk menilai mereka. Ayat 12 memberitahu kita bahawa setiap kita pada satu hari nanti kita perlu memberi pertanggungan jawab masing-masing kepada Tuhan. Mari kita lihat ayat 12. Demikianlah setiap orang di antara kita akan memberi pertanggungan jawab tentang dirinya sendiri kepada Allah. Nah, ini mengingatkan kita bila berlakunya percanggahan pendapat tentang hal-hal yang kecil seperti ini, tidak perlu saling menilai, saling mengkritik atau melihat level kerohanian saudara seiman kita. Tak perlu. Tuhan memberitahu kita, satu hari nanti Anda dan saya masing-masing akan memberi pertanggungan jawab kepada Tuhan. Ya, kita berbeza namun tetap satu. Bagaimana ini boleh berlaku? Menerima satu sama lain. Ya. Jadi sekarang saya akan membawa kita melihat poin yang kedua. Bagaimana untuk menangani isu atau situasi berlakunya perbezaan, perselisihan pendapat tentang hal-hal yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan. Poin yang kedua adalah kejarlah kasih. Kita harus mengejar
kasih. Nah, dari ayat 13 hingga ayat 23, semua ini memperingatkan kita, membawa kita lihat bagaimana kita sebagai orang percaya kepada Yesus Kristus harus mempertimbangkan, harus memikirkan, harus mengusahakan untuk menguatkan, mendorong, membangun saudara seiman kita untuk terus bertumbuh, untuk mencapai hari lepas hari serupa dengan Yesus Kristus, segambar dengan Yesus Kristus. Dan kita juga harus saling menguatkan, saling membangun, saling mendorong agar kita juga bertumbuh dalam kekudusan, dalam iman, dalam doktrin dan patokan moral sesuai dengan firman Tuhan. Kita harus fokus kepada hal-hal seperti ini. Kejarlah kasih. Kejarlah kasih. Kita memang berbeza. Jangan fokus kepada hal-hal yang kecil, yang remeh, yang tidak penting, yang bukannya esensi kepada doktrin kekristenan. Di ayat 15, kita lihat apa yang ditulis di ayat 15 untuk kita. Sebab jika engkau menyakiti hati saudaramu oleh kerana sesuatu yang engkau makan, maka engkau tidak hidup lagi menurut tuntutan kasih. Janganlah engkau membinasakan saudaramu oleh kerana makananmu, kerana Kristus telah mati untuk dia. Wow! Jika perbuatan makan kita itu menjadi batu sandungan kepada saudara seiman kita, maka tak perlu makan. Jangan kita makan dan menyakiti hati saudara seiman kita. Itu bukan lagi kasih. Ayo gereja, jangan kerana hal yang kecil seperti makanan ini, hubungan sesama kita rosak. Gereja pecah kerana hal kecil seperti makanan. Jangan kita menjadi batu sandungan. Kita harus mengejar kasih. Apa itu kasih? Paulus sekali lagi menekankan tentang kasih di 1 Korintus 13, tidak asing lagi untuk kita. 1 Korintus 13, kasih itu sabar, kasih itu tidak cemburu. Dan tahukah kita, dalam ayat-ayat itu juga menulis, kasih itu tidak melakukan yang tidak sopan. Dalam terjemahan AVB, kasih itu tidak biadab. Wow! Mari kita renungkan. Adakah kita betul-betul mengasihi saudara seiman kita? Dalam hal kecil seperti ini, makan. Kalau kita sudah tahu dia tidak makan sejenis daging kerana hati nuraninya memberi keyakinan sebegitu kepada dia, maka kita harus mengasihi dia. Bagaimana? Saya sudah kata, pasal 14 ini adalah mengenai penerapan praktis dari kebenaran oleh iman. Kita harus menjadi pelaku firman Tuhan. Kasihilah dia. Iaitu kasih itu tidak melakukan yang tidak sopan. Jadi, tak perlu makan. Tak perlu makan. Kasih itu tidak mementingkan diri sendiri. Di 1 Korintus 8 ayat 13, Paulus juga mengulangi hal tentang makanan ini dan kasih. Mari kita lihat 1 Korintus 8 ayat 13. Sebabnya, kalau makanan menyebabkan saudara saya berdosa, maka saya sama sekali tidak akan makan daging lagi. Sebab jangan-jangan saudara saya berdosa kerana saya. Nah, sudah jelas.
Jangan-jangan kerana kita makan sesuatu yang dia tidak mau makan, kita membuat dia berdosa. Bagaimana? Mungkin dia sudah mula menghakimi kita. Dia sudah mula mengkritik kita. Buat apa? Kerana makanan saja, kerana minuman saja, kerana hal-hal hari istimewa saja, tak perlu berselisih. Ya, terimalah dia dengan ikhlas dan kejarlah kasih. Jangan kejarkan apa yang penting untuk diri sendiri. Ayat 17, ya, di pasal 14, 17, ayat 17 memberitahu kita tentang hal ini. Sebab kerajaan Allah bukanlah soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita oleh Roh Kudus. Nah, kerajaan Allah bukannya soal makanan atau minuman, tetapi soalnya adalah kebenaran oleh Roh Kudus. Mari kita menghidupi kebenaran oleh Roh Kudus, bukan kebenaran mengikut tolok ukur sendiri. Bukan mengikut pandangan, pendapat sendiri. No. Kita harus, kerajaan Allah adalah mengenai kebenaran oleh Roh Kudus. Kerajaan Allah adalah mengenai damai sejahtera oleh Roh Kudus. Bukan kita mau damai dan tenang kerana mau menang saja dalam perdebatan ini. No. Damai sejahtera, kerajaan Allah adalah mengenai damai sejahtera oleh Roh Kudus. Ada damai sejahtera. Ya, jadi jika adanya perpecahan, perselisihan, itu bukan oleh Roh Kudus. Dan kerajaan Allah adalah mengenai sukacita oleh Roh Kudus. Marilah kita mengejar kasih. Jangan kita mementingkan diri sendiri. Biarlah dia tak makan, saya makan. No, itu tidak sopan. Ya, itu tidak sopan. Mungkin ada yang tertanya-tanya, aduh, ini hal makan, hal minum, hari-hari yang istimewa, macam perkara remeh sajalah, tidak relevan untuk kita hari ini. Salah. Hal yang ada di Roma pasal 14 sangat relevan untuk kita hari ini. Hal-hal yang kecil, yang remeh seperti inilah, hal-hal yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan inilah. Nah, kalau kita tidak berhati-hati mempraktikkan kebenaran firman Tuhan, itu menerima satu sama lain dan mengejar kasih, apa yang berlaku? Pasti berlakunya perselisihan yang tidak berhenti-henti atas hal yang kecil seperti ini. Dan ini membuka ruang untuk musuh kita, untuk iblis, untuk meresap ke dalam gereja, untuk membinasakan gereja, untuk merosakkan gereja, untuk memecah belahkan gereja. Nah, ingat job description iblis, job description musuh kita. Apakah job description musuh kita? Tertulis di Yohanes 10 ayat 10. Musuh kita, iblis, datang untuk mencuri, membunuh dan membinasakan. Wah, seronoknya musuh kita bila dia lihat, kedua-dua anggota jemaat ini yang daripada suku yang lain ada bercanggah pendapat. Nah, mereka tidak dapat setuju antara satu sama lain tentang hal makan. Mereka berselisih. Maka anda sudah membuka ruang untuk musuh untuk meretakkan gerejanya Tuhan. Buat apa? Berbaloikah hubungan rosak? Berbaloikah gereja Tuhan binasa kerana hal-hal yang kecil seperti ini? Sangat relevan untuk kita. Jangan kita hanya fokus kepada hal-hal yang besar sahaja yang kita nampak penting. Tetapi hal-hal yang kecil seperti inilah, kalau kita tidak berhati-hati, kalau kita tidak berwaspada, nah,
inilah peluang yang musuh boleh resap dalam gereja untuk merosakkan gereja. Hal yang kecil sahaja. Hal yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan. Banyak sudah berlaku. Anggota gereja tidak suka pendapat orang lain tentang hal kecil. Lompat gereja, pindah gereja. Dapatkan orang-orang sama geng dengan dia. Ini siapa yang happy? Iblis, musuh kita. Tuhan mau kita tetap satu walaupun terdiri daripada berbilang suku, bangsa dan kaum. Kita berbeza sesuai dengan tema khotbah hari ini. Berbeza namun tetap satu. Ayo gereja, come on church. Kita harus menerima satu sama lain dengan ikhlas tanpa ada agenda untuk ambil kesempatan atau peluang untuk berdebat dengan dia. Dan yang kedua, kejarlah kasih. Jangan pentingkan diri sendiri. Sangat penting untuk gereja hari ini. Ada 2 ayat yang menyimpulkan tentang hal mengejar kasih. Mari kita lihat di Roma 13 ayat 10. Kasih tidak berbuat jahat terhadap sesama manusia. Kerana itu, kasih adalah kegenapan hukum Taurat. Kasih tidak berbuat jahat. Kalau kita sungguh-sungguh mengasihi saudara seiman kita, kita tidak akan berbuat jahat. Kita tidak akan berkelakuan tidak sopan. Kita tidak akan mementingkan diri sendiri. Ini diteguhkan di kitab Galatia pasal 5 ayat 14. Sebab seluruh hukum Taurat tercakup dalam satu firman ini. Wow! Sebab seluruh hukum Taurat tercakup dalam satu firman ini, iaitu kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Seperti dirimu sendiri. Mari teman-teman yang saya kasihi. Topik hari ini nampaknya sangat kecil, sangat remeh, sangat tak penting. Memang pun, kerana ini bukan hal esensi kepada doktrin kekristenan. Maka bangkitlah kita. Jangan berselisih. Jangan rosakkan hubungan sesama saudara seiman atas hal-hal ini. Bagaimana menangani sekiranya ada percanggahan pendapat? Yang pertama, menerima satu sama lain. Seperti mana Tuhan Yesus menerima saya dan anda. Tuhan mengasihi saya dan anda dan saudara seiman kita yang lain. Begitulah juga kita harus menerima satu sama lain. Dan yang kedua, mengejar kasih. Tuhan Yesus mengasihi kedua orang Yahudi dan orang bukan Yahudi. Tuhan Yesus mengasihi saya dan anda. Jadi kita juga harus mengasihi sesama seperti mana Tuhan Yesus mengasihi kita. Jadi kita memang berbeza. Berbeza. Suku yang berbeza, kaum yang berbeza, bangsa yang berbeza. Pasti. Apa yang sama? Apa yang sama? Tuhan yang kita sembah itu adalah sama. Maka kalau kita fokus kepada Tuhan Yesus dan kebenarannya, maka kita pasti dapat menerima satu sama lain dan kita pasti mau menghidupi kasih Tuhan itu. Karena Tuhan adalah kasih. Marilah kita hidup dalam kebenaran. Ya? Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga,
Terpujilah nama-Mu. Terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang Engkau telah berbicara kepada kami semua. Tuhan, kami rindu mau tetap teguh bersatu sebagai satu tubuh dalam Engkau. Walaupun kami adalah berbilang bangsa, suku dan kaum, tetapi kami menyembah Engkau, Tuhan yang sama, dan kami mau menjadi kesaksian bagi-Mu. Kami adalah duta-duta Tuhan, maka kami mau mencerminkan kasih Tuhan, saling menerima, saling mengasihi, walaupun ada perbezaan dalam pendapat, khususnya dalam hal-hal yang bukan esensi kepada doktrin kekristenan. Terima kasih Tuhan kerana Engkau telah mengajar kami untuk terus saling menerima dan terus mengejar kasih dalam perjalanan iman percaya kami. Terima kasih Tuhan. Hamba-Mu akan berhenti berkata-kata sebentar nanti, tetapi kami yakin dan percaya Roh Kudus akan tetap bekerja dan berkarya dalam hidup kami, menuntun kami ke dalam kebenaran-Mu, agar kami setiap hari semakin menjadi pelaku firman-Mu. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Yang percaya katakan, Amen. Tuhan memberkati.